Tongos, nu masih kuangan tongos. Yén kena-kenang ping kuda kena makejek, cecek tongos ini. Nu masih liu nak mabalih masih. Tunian bukan makan ini ada kerja nak mabalih. Wah, aduh ya. Ngantek ke bongkol-bongkol misi. Yén bo nyak kéné kumpul jak makejang makedekan ini liang bayu. Ini beraga perlu banyak bersatu. Jani yén raga idup harus ngagon peraturan idup. Sing dadi jeg ulah-ulah idup. Yén iraga ngagon peraturan idup lén. Ngagon jaman. Makan ajam, minum ajam, meju ajam, tidur ajam, kayeh ajam. Pang sing jeg ulah magaé terus. Masih mati sing bekel apa. Paling-paling kelentangan, nying, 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 nying. Nah, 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 nah. Wah, montoan kalina beraga kén banjaré to. Ngudiang perlu sugih. Yén makejang dot sugih pasti akan ngaé bibit KKL. Yén munyak cara laga lacur. Lacur, lacur lah bersama, sugih, sugih lah bersama. Pang luung, ada sugih, ada lacur né apa jelék. Bak embuh lah di gumi né. Ini bo liang bayu né nyak aduh ramé-ramé terus lantas pipis sing lah nang kéténg. Sing ngidang masuk di muka, uli belakang masuk. Yang penting ngidang masuk dan kanggo gitu. Yén sing masuk jelék asané, yén mau masuk nengil di tengah. Sangkala jak liu kéweh, ada demen kén kéné, ada demen kén kéto, yén didian idup, baru lu. Yén didian idup. Né céléng apa jelema mameto né, nah? Ijo. Tumbén cang nepukin céléng mai ka PKB. Ngudiang ada céléng ka PKB? Mungkin menyaksikan apa hiburané jani kéto lah né. Wah, to céléng anéh tapi nyata yén kéto. Anéh tapi nyata, tapi kenyataannya céléng itu majujuk kéto. Wah, céléng anu lah né sih. Nyanan, nyanan tegora, nyanan. Saya nggak milu tegora nyan. Oh, nyanan ben tegora. Eh, cang jejeh si tegor céléng. Yén cang negor mara demen kéto. Oh. Iya, cang. Ijo di céléng. Dini bo di panggung né. Adi cang sing ngeno tadi. Kéngkénang awak ala matan barong. Kéngkén matan barong, eh. Nengéng, kalau sing nepukin. Sia di bisa sing nepukin, kéngkén dulu kan. Kita nak dekat kepada Tuhan. Oh, yang dekat kepada Tuhan nepukin, toh? Nepukin. Cang matakon kén Cai Lar. Hah? Yén céléng selem, céléng apa adané? To céléng sadelbék adané. Sadelbék? Ané misi putih langah-langah. Jumulin, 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 jumulin. Ané selem, céléng sadelbék. Bener, ané putih langah-langah. Céléng lendre, céléng to. Adi cing orang putih langah-langah, nah, saung kita ki. Artinya cang ngomong ajak cai, gitu. Oh, oh, bener, artinya ngomong. Bang seken. Lar, ané céléngé misi putih langah-langah. Dong adi nah, cangé soal biji orang céléng putih langah-langah. Cang orang ki céléng. Apa? Cang orang ki céléng. Oh. Ah. Pang kéné lah nyama cang demen. Hah? Dibanding ngomong Dori to cang sing demen. Oh, gitu. Ci terus terang orang kajelekan cang. Ah. Cang ada ci gedeg, sing gedeg. Apa ja raosang ida dané né? Nako céléng, nako kucit, cang sing dén gedeg. Sing ada luasan kén basang cang. Yén jak makejang lah basang luas, cara cang aman guminé. Oh, mula saja, Lar. Sing ada luasan tekén basang Dolar, eh. Sing ada. Sing taén gedeg sih. Sing taén gedeg. Emosi sing taén. Sing taén. Dibi tukang ojék naké adi antem sih. Lah tumén to dan jepok. Adi antem. Yén liu nagih ongkos ojék, orang lengisé naik. Cang mau orang, "Eh, Gus, lengis sudah turun." Kéngkén? Pak Menteri Pertambangan ngomong di televisi né kéto. Sing nak naik kéto né. Gedeg basang, dél orang. Kan berturun 200 orang naik pasti. Kakaplakan mengono sih. Mara kéné lho. Ayo udah mahal ya gitu. Yang buat iso jaguré minta mahal. Pinjamannya kalian né, Bang Pis hasil idih. Upah jagur kok kita. Duh, kéto carané. Né mara otak céléng beneh né. Nah, cang mau takon gén cai, Hah? Yén bagi cai jelék, céléngé jelék. Otomatis ada cang ngomong pasti jelék. Modél cai orang jelék, cang orang luung céléng. Adi kéto. Céléng to persis raja beneh. Sombong ci ngomong, ah. Umah dong enak. Sing orang sombong, ada céléng magaé. Umah dong enak, yén kerlayah basang céléngé. Céléng to betul masuk raja. Ngomong yuk, ngit gitu. Tuh penyeroané seret gitu. Mabuk ajang-ajangan. Bréok kang di piringné, bréok kang piringné. Dija bréok kang? Di piringné. Di palungané, kéngkén. Nak raja dah. Makan yuk, bluk, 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 bluk. Nyak anteng ning ubuh, bin pecah anak bina nang telu, ha. Anteng daging-dagingné telah meneng amak. Bluk, bluk, cot. Bluk, bluk, cot, bedak tidur. Tuh, jelék. Ayo bedak pasang itu berpikir, kéngkén mayah kreditan mana. Begitu bé layah basangé bé yang ngebel. Wih, gitu. Kawin pelayané seret ngaba capcay. Buyung hai, buyung bangké. Ya, bluk, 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 tidur. Jelék. Aluh ya. Kotorané. Oh? Kesampatan. Eh? Pang bersih. Pang sing pules ini raja. Yén ker manus maka selang. Oh, ada manusé. Yén nak raja. Cai, cai ada manusé. Nih, paling-paling di dia aja ke sumur. Yén to maka selang kompresor, pres, kasah kena jitné jut, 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 jut lah. Kompres, kasah kena jitné jut, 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 jut. Tawang ci artiné to. Adi jejeh semprot to jit céléngé di. Kadéna macelep, iya, kesong jit, lé. Nah, kalau bungkar ikoné jut, jut. Kotorané masambatan mapunduh, suba duh makirim ka Kintamani. Kotorané. Kotoran rajané. Kotoran jenis teh makirim. Paling-paling ama beduda kotoran. Ci, bingung ci kena. Ngudiang kotoran makirim kéto ci kena jenis. Kotoran cangé lumbih beduda. Yén kotoran cainé kotoran raja to makirim ka Kintamani. Mani. Magoreng apa makuskus? Sangkala pesu kapa-kapa, pang nawang unduk. Agono lemekan sumaga. Oh, angono rabuk sumaga to. Sumaga. Wih, luung yo. Wah, sumagané kuning-kuning makirim ke Badung. Jakarta, Surabaya. Wih. Ulian apa to? Ulian kotoran céléng. Artiné keliling ke Indonesia. Ngantek ke dunia keliling. Wih. Jani ci nang-inang di Badung, beli ci sumaga. Ciri-ciri sumaga masem kelawan manis, uli mata teken. Adi bani orang uli mata tekané. Asal masem sumagané ngidem mata jenengan. Ada anak ajang sumaga masem kedék. Paling-paling sumaga né. Sumaga né. Lublit, lublit, lublit. Blok, pait to. Adi ngidem lah. Masem. Yén manis lén, lublit, lublit, blok. Wah. Adi kedék. Manis. Manis ini ulian apa? Ulian kotoran raja. Senep basangé. Apa pesuang kita? Kotoran céléng. Karena pesuang ki bos, kotoran nu dini ngoyong. Cai sing dan masuluh. Hah? Sing dan memeke sing dan. Bercermin. Mekiré ke PKB kan 10 kali cang uli duit. Satu hari. Satu hari to. Melas to. Men kéngkén ngenah jenang gini. Goban cangé. Hah? Belum goban cangé. Luung goban cainé. Luungan kén céléng, eh. Luungan goban cainé. Oh. Ané orang luung yé. Cang. Yén cang nolih muan cainé, kéngkén jakah cangé tur telabai kagét. Né akah canging, né punyan canging, né pesu akahné. Baru ké gublig, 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 gublig. Kadang-kadang celana ngangsit, blug, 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 blug. Suéca wijiné Softex ngangsit, blug, blug, blug. Nah, nah, nah. Di kanan ciné, nyak cara siap grubugan né. Ci sing dadi nawang siap grubugan. Yén siap grubugan, jangkaré pelung. Nasné injun. Yén kenyoton Maman Dajo, delod ulung nas. Ka marga-margané ngalih Maman. Kik, kik, kik. Ontel, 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 ontel. Kik, kik. Ontel, ontel. Tol, kéto sih. Di marga gedéné ada kotoran cicing. Misi baas langah-langah. Tuh, bogosek ya, Maji. Kik, kik. Tol. Si Dori nyotol, tol batu kapur, Maji. Begitu. Abana ci peken, kén dagang siapé. Matanya, "Gus, né siap sayur beli?" Nengkik, né meli. Wah, belum jangkarné, paling-paling grubugan. Kayak grubugan. Né jitné béngbéng. Béngbéng jitné. Yén ngalih siap seger kelawan gelem uli jit tekané. Asal upin makinyukan seger siap. Ci sing dadi ngupin jit siap. Kéné carané jit siap. Béngbéng né. Né wasin. Tuh siap seger dah. Yén siap gelem, lén. Sangkal deng waduh timpal. Cai paling melaha, cang bisa paling melaha masih. Cai dadi raja, cang melah masih dadi siap doang. Dija, dija melahné, dija melahné. Dija melahné, jani ba madok siapé. Kawan ci, ingin bukti? Apel. Dari lapangan. Nih bulan Juli nih, Agustus. Hari keramat 17 Agustus. Apa sing ada ditu? Lengkap. Pejabat-pejabat. Makejang ada. Makejang apel ditu. Men siapé kéngkén lantas? Ada madan komandan upacara. Tuh, ba ngomong. Perhatian. Semua pasukan siap. Akudang ribu aturukin siapé. Ada enam orang kéto. Perhatian, semua pasukan céléng. Padu né sing ngenén saya. Waduh, kan besik luung né. Hah? Wah, ditu kan besik luung. Eh, ngado, Bin. Né, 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 cang maan undangan pejabat tuh, ngelah gaé, anakné nganten. Hah? Undanganné pas soro bapak-bapak tuh. Bapak-bapak, ibu-ibu yang hadir dalam rangka upacara perkawinan anak saya, marilah kita nikmati berhubung hidangan sudah siap. Magrudugan nyemak piring. Sing ada orang berhubung hidangan sudah céléng. Nyak, nyak, cara munyin cainé. Amongkén ja melahné pasti ada jelékné. Bener. Amongkén ja jelékné pasti ada melahné. Bener, ci, masih liwatan ada timpal. Itu hasilnya, Bang. Nak cang ngorin bercermin menghimbau kén cai. Pang bisa nyuluhin déwék. Yén nyelekan timpal pas terlalu mendap-mendap. Jelék cangé ci nepukin tuh. Bener. Gitu. Melah ciné cang nepukin jelék. Otomatis terbalik. Timbal balik, jelék cai cang nawang. Ci ngomong aku ban sebelum melaha. Jelék cang kéto cai nawang. Cang bisa masih orang paling melaha. Berpikir secara manusiawi dong. Dan tidak-tidak adem. Ya ngomong, ya ngajakin. Men biasa nih. Wih, wih, wih. Uyut di bencingan. Sing tawang ngranu mukulem. Lén kén bojog ibar ngajak I Pétruk. Artinya, Luar. Cai bojog. Ngawag-ngawag ci kaku-kaku. Ci ngawag-ngawag ngomong sih. Ini ngajak ci peto. Men ci yang ngomong. Cai Dolar. Cai Yudana. Eh, sakit gedé ci. Lar, lar, ada kéto wanén sini dia. Man jani sing ada nak getap. Makejang wanén. Adi bani kéto. Wagung kasar, masyarakat kasar. Men kéngkén janji kén cai, Lar. Yén patutné Palungguh Cokor Déwa kén titiang, Wayan, Wayan Pasek Dolar. Wéh, lu menghargai timpal. Ijem kanti song jit, jit. Mula saja. Wayan, Wayan Pasek Dolar. Yang Ratu. Boleh. Isi Ratu. Nyoman, Nyoman Pétruk. Titiang, Ratu. Mai jeman. Ngoyong, céléng. Muji mak gaéné. Kemudian. Dadi kalang itu ngomong. Kalang. Apa né nalarna? Au. Biasa mau ngelah mangin-mangin kok. Apa né? Rezeki sing dadi ben ngelidin aja. Nah, mula gitu. Apa masih sing, masih ngelidin rezeki kéné rezeki cang. Sing ora ngedum kan, Wagung. Ruk nepis 5.000, dum sa nyenjak dua sing gitu. Ada di ngaros gitu. Sing ya di ngacang. Aman besing berarti cang lah rezeki né né. Bocah di sing kau kena. Wayan. Kegiatan mau. Ah. Ya, Kliman. Cai suud ngamah di perantanan. Iya, lu. Cai suud ngamah di perantanan, umah piring panjang. Wah, saya Cang ora nang umah piring ya. Hah? Ora ngumah piring gede. Sing jauh kudang ribu, man. Sing banget. Ci suud ngamah di perantanan umah piringnya, duang tali liun piringnya. Lu di datang umah mah bisa lengah nacangnya. Dia bawa ke Tanjung terus. Nyoman. Man, Bu. Ida tuh. Mai aja, Man. Oh ya, celeng. Apa né nak kepehan batako né? Awe jaja né. Hah? Jaja. Oh, jaja né. Nang balik mana suku kengken? Adeng-adeng. Maro maman ken, bebalain apa tuh? Jangan bagian malu. Manis. Manis. Sing nawang? Ah. Bungut cai madok ada sing nawang manis kén bakah. Yén cang deng makan udah takon ini. Tegang konsentrasiné ilang. Ya, ben coba kén, ben coba kén. Manis. Eh, manis aja nih. Manis sih. Misi gula ya. Hah? Gula misi. Sing kotoran raja nih, nih. Wah, sing, lén. Ayo, Didik. Hah? Didik. Apa? Didik. Nguruk dari jelema caleg. Apa ya, apa? Didik. Kira jelema sing ngamah-ngamah. Ngedengang san. Belakang ke ibane lawang. Apa mawinan sing bangcang cing idih? Ngerti to? Apa mawinan? Apang makelo ci idup dadi jelema. Pang ada ajak cang meno miagan, pang ada ajak cang meno makeneh, kéto to, Bang. Né marut lima modél né. Pang makelo di Bali idup, benerné bang idih. Lo pang makelo idup, lo bang idih, si bangka né balik. Oh, sing bangcang. Bangka ci. Hah? Yén bangcang, cai, mara bangka to, Bang. Wih. Adi modél kéto di? Ané laksan ci sakit apa? Sakit kencing manis. Kénkén larangan dokter. Kencing manis, nadi ngamah manis-manis. Mana né amah cang apa? Pahit-pahit. Modél né? Don beluntas sama. Don beluntas. Oh, don sembung.